Kaya ba mo, ang sikreto sa mga magtiayon, aron nga magmalampuson gani ang panagtipon, kinahanglan sulod sa pamilya, usara ang magbuot. Kita rag yung mga bana mo magbuot. Atong tingog, maugyoy magbuot. Ay, usara ka tingog. Atog yung tingog, mga bana. Ha? Mo ni. Kung dili gani, musugot imong bana nga siya ay imong asawa, nga siya mo imong laba, walay magbuot. Kita mo imong laba. Way magbuot. Kung di siya manghugas, kita hugas. Way magbuot. Kung di siya mo laba, di siya magluto, di siya manghugas, di siya manghinlo, way problema. Way magbuot. Kita nga mga bana, ato ag yung tingog, maoy masunod. Kita gyoy magbuot. Kurang hasti ho gaya.